Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Martes gagayim kayong kabsat, 27 apo ti babilang, iti bulan ti Disyembre 2022, manibod iti ENR Online, idanon na ti sabali manin na programa, wenno ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo di bagayam yon ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Kami apo ti agdanggay tapno may dasar di damag nga amok nga pakasiknan tay amin asa nga pada. Umunan to apong hindi pagsasaritaan dito panangrugi na po ti SIM card registration. Ado di kitay nagbalin nga reaksyon, ado di kitay kapalpakan gagiyim ken kabsat. So pagsasaritaan tayo po di nagduduma nga damag seknan iti SIM card registration nga mangrugi iti daytoy nga aldaw. Iti sabaling bangir ti manginda ulo wenno mangi representar kada iti mangi sursuro dito Alliance of Concerned Teachers gigiem kamsat ti representative nga ni Franz Castro ay ipurpursigi na apo ti pananglukat manen ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos iti peace talks tinagbetan ti gobyerno ken ti CPP NPA NDF gagiem ken kamsat. Kaya kasabay po nga pagsasaritaan tayo ito po dito sikna na po ti panakaulaw kano. Di kita adday di transport sector gapu pay laeng nga po kada ito saan nga agtal na ngatu baba nga presyo apo digiti produkto a petrolyo. Ken madamdama baring makaalat ito apo iti interview kadigiti kamkameng ti Philippine Guardian Brotherhood Incorporated gaputa diti syudad Tilawaga po ti pakangangayan deti manarimaan nga 18th National Convention ti PGBI ti Philippine Guardian Brotherhood Incorporated. Anya ti kaalistuan na po nga panangilawlawag ti kang runaan nagagem ti PGBI wenno Guardian Brotherhood Incorporated iti pagiliantay nga Pilipinas. National Convention dito po mangangay iti maysa nga resort and hotel iti south of the river dito syudad iti Lawag. Dagitoy ken sabsabali pay idasarmi kada kayo ti lasud ti maysa nga oras sa panakaidanong kada tayo ti programa Damdamag ni Berto. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan kada iti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder kada iti balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Suba Road. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di iti kasapulan nyo kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di iti negosyo. Adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong diti syudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kadiri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas kameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kadiri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs.
Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagituiti pakasarakan kariri branches ni King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may puso iso agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagit ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor isomet ni mangipump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Okay, dan na palabasa po sa 15 minutos kalpasan, ti oras tayong alas 12 gagiyem ken kamsat. Yeah? Okay, diti Philippine Guardian Brotherhood, manarima na po diti 18th National Convention da. Ada amin na po dito diti national officers ti nasaong grupo. Anat ti kang runaan nagagem ti Philippine Guardian Brotherhood. Aside from the word brotherhood, panagkakabsat, sisterhood, gagiyem ken kamsat. Amuyo ka dito, nga alal daw, kaadwan na apo ka dito, NGOs, private organizations nga kas kadi PGBI, maying encourage da apo para iti triple P, yung PPP, Private Public Partnership para apo iti pan naka-estudyar ti serbisyo publiko kasla kumaken ni Pugadlawin na po adu digiti sulon-sulo na nga aramaten nya panang tulong panang ipaaya po kadigitay kasapulan aglalo apo digiti less fortunate nga kunatayo wenno nakurkurang tigasat na kasta kadimet ti PGBI yan yung ano natin tanong natin
baka may kantayo apo ti Gundaway nga makainuman kani Apo Gamet deti GS General Supremo National Leader iti PGBI madamdamalae nga po iti mismo nga ayan deti venue ti 18th Convention, National Convention ti PGBI when Philippine Guardian Brotherhood Incorporated. Di ba adupay di kita national figure sa po nga maibagbaga nga isuda miyembro, isuda kasapi or kameng ti PGBI. Igagayem ken kaabsat iso nga kitaan teto dinggen teto anati tema da para kaditi 18th National Convention kas kadite kunak nga damit ti link da po iti biyang ti gobyerno especially national officials, local officials for PPP yung private public partnership para iti serbisyo publiko. Yan po yung pinaka-heart or bottom line na po dito interview tayo once nga may kantayo apo di Gundaway nga maka-inuman kadakwada especially dito national officers da apo iti PGBI. Okay? Kabayatan na. Malagip yung apo nga adatin parwar ti transport group nga kalikagum da apo ti automatic fare adjustment once nga agkuti apo ti presyo ti gasolina ngumatuman when bumaba dito petroleum products. Ada dito kaudyan na apo nga rakurak digiti taga transport sector nga makaulaw kanon makaulaw dito apo tinagbali na rakurak ni Mr. Modi Floranda presidente apo ti grupo nga Piston iti panakinuman keng kuan apo digiti agirak rakurak gagayem keng sa kaabsat gapuman apo kadetoy nakasagana nga panaka ipangato dagdag bawas apo iti produkto digiti petrolyo in gasoline and diesel I think bumaba ngem deti kerosene kasla maipangato gagiyem ken kamsat gapo apo kadeti agbaliw-baliw when no kanayon nya panaggaraw ti presyo ti krudo agtultuloy apo ti agbalbalin nya panagrigat digiti adda iti transport sector gagiyem ken kamsat. Okay, sino pong natin? Mapalinan. Okay. Itilete yung Gundaway. Okay, Mr. Apo Manolito Buduan. Good afternoon, sir. Congratulations. Kaleti manarimaan ng 18th National Convention ti PGBI. Sino po yung makapapanayam natin? Makainuman tayo, Mr. Buduan. Ito na si Juan GS, compadre. Okay, General Supremo, si Apo Gamet. Yes. Okay. Engineer Melian. Okay. Sir. Iabot ko na sa kanya yung cellphone. Okay. Magandang hapon. Audio lang ba, Maki? Hindi tayo pwede sa Okay, yan. Okay, paki-ano lang po yung mukha ni Apo Gamet. Okay, may we know your Apo Gamet. Sorry po, hindi po namin biglaan po ito. Yung full name po natin, Apo Gamet, Apo General Supremo, Ginong Supremo po. Ano po yung buong pangalan po natin, sir? Meliardin Gamet, ti Naganggo, Ilocano, the National President for the entire Philippine Guardians Brotherhood Incorporated. Okay. Okay. Mr. Gamet, tangay, Ilocano po tayo at amok nga nakagasgasat ti Ilocos Norte, dito ti pakangayan, dito 18th National Convention ti PGBI. Okay, Mr. Supremo, pwede po yung address ko na Mr. Supremo or General Supremo po ba yung GS, sir? Grand Supremo. Okay, General Supremo. Mabalin na mangipaay tayo iti kaababaan nya pan nakailawlawag ti grupo nga PGBI. Sir, please. Actually, the Philippine Guardians Brotherhood Incorporated ay saan nga grupo no digit di may isang organization composed of 110 members of worldwide. We have 244 chapters sa ngayon at we have we are being represented ng 23 National Executive Council representatives from different region, from Region 1 to BARM,
Region 2, Region 3, up to Region 13, Okay. including the overseas chapters. Okay. Okay, so sir, halos isu amin nga kakastoy nga grupo data considered as non-governmental organization, yung encourage sida digiti local officials, national officials for this triple P, yung private-public partnership. Adda ka di gagem ti PGBI for private-public partnership in terms of public service, Mr. Gamet, please. Yes, particularly dito sa Ilocos Norte lang, we are engaged with the local government units, kagaya ng mga brigada eskwela, doon sa mga local activities ng mga kada munisipyo, like Lawag City, sa bloodletting, nandyan din ang PGBI, at sa traffic enforcement, minsan tumutulong doon sa National Police, and some other programs ng gobyerno na kung saan ay nagpa-participate kami voluntarily. Okay. Okay, so since this is your 18th national convention, bakit po Lawag City or Ilocos Norte ang napiling venue, Mr. Gamet? The National Convention ay pinag-aaralan niya ng the National Executive Council to be nagkakaroon ng bidding. Then nagkakaroon ng rotation from Luzon, Visayas, and Mindanao. And it so happened na Tata 2022 ay nakatoka dito sa Luzon. Among Luzon na provinces or regions, nagkaroon sila ng pag-uusap kung sino yung mag-host dito sa Luzon. So, Lawag City, where the National Executive Representative Gloria Managira ay siya yung pinaka-representative ng buong Region 1, kaya dito ang napili. Okay. Since since nasabi niyo po na andyan na sa inyo yung adda yun DJ private public partnership, may adda digiti kakastoy nga grupo nga in convert da as sectoral representative. Do you have any plan, Apo Gamet? No. Wala. Actually, there are a lot of aduti mangki-claim guardians group and they are participating as a party list. But for our group or organization, ay medyo lumihis kami dyan para hindi magkaroon ng political colors yung organization. Okay. So talagang parang nililihis po ninyo yung grupo sa politika. Yes, up po ng sir. But there are some dignitaries ang may bagbagang they are part of this group, especially national officials. Am I right, Mr. Gamet? Yes, it is. Tama yun na Robert de la Cruz po. Mr. Robert, tama po yun. One of our member is in Ilocano also, from Baguio City, si Yusek Jesus Domingo, ay isa sa mga members natin na talaga naman na very active and very proud to be a member of our organization. Okay. Nasabi po nyo na may ibang parte nitong Guardian Brotherhood Incorporated na parang nalilink sa may sadeta ka digiti kung malawlawagan kasi parang ada digiti guardians din pero iba sa bali nga grupo. Ada kasjay nga mapaspasama kiti uneg dati grupo yo, Apo Gamet. Yeah, for our group sa ngayon ay yun yung pinaka legal organization, yun yung pinaka may hawak talaga ng katotohanan na kami yung group to be recognized ng public kasi
we are legally authentic by the Security Exchange Commission at kami lang yung group na represented from Region 1 to 13. Yung iba kasi ano lang regional lang. Okay. Okay. So ano Kami national talaga. Okay. Ano po yung tatak na talagang lehitimo na PGBI, Mr. Gamet? Isa doon is the representation, kung ano yung pinasok kasi namin na representation namin, just like the most simplest, yung logo namin is talaga na kopyahin man nila, but there are some still differences doon sa mga ginagamit ng iba. Okay. At kami, hindi kami pinamumunuan ng isang politiko just for their self-interest. Okay. Okay, may pun-in question, text question po rito, Mr. Gamet. Ano po ba ang basehan o qualification ng maging isang guardian? Okay, very simple. He must be 18 years old, Filipino citizen, at walang case na nakapile at that time na siya ay nag-a-apply ng kanyang membership. Okay. No pending case, no pending case. Sorry, no, yes. Okay. What about kung may pending case siya, Mr. Gamet, at gusto niya makisapi? Kung may pending case man siya, hindi pa naman siya guilty. So, this is still qualified. But what about if may verdict na para sa kaso niya? Is it automatically na matanggal siya sa grupo? Yes. Okay. Yes, of course. Na kapag siya may verdict na and she is an existing member, aanuhin rin namin. Aalisin din namin sa roster of membership. Okay. Okay, follow-up question po. Yung po bang initiation na parang fraternity itong guardians, talaga po bang lehitimo na pagiging miyembro? Kung ano ito, sir? Actually, yung recognition ang tawag namin doon, hindi initiation. Okay. Kasi we are only an organization, hindi kami fraternity. There is a such tradition na aming i-implement just to test yung nag-a-apply na aplikante. Okay. May mga kwan po ba body contact doon sa recognition? Hindi namin in-encourage na magkaroon ng body contact kasi this is an organization, it's not a fraternity. Okay. At dito sa may mga grupo po tayo, especially na umpisahan nyo na po yung private public partnership. Kung minsan po kasi may mga grupo, hindi ko sinasabi na ganyan, pero may mga nangyayari na pag sila ay totally attached na sa mga government agencies, government officials, parang mas mataas na po sila. Do we have disciplinary board for members na may mga magawang kasalanan na Supremo? Actually, Bro Robert, the Pampamayan we have the roster. Then, sasubmit namin along with the constitution and bylaws namin, with the roster, the officers of the chapter, papa-credit namin yan sa municipality or city na kung saan kami nag-exist. Just in case we complain, i-verify, titignan namin kung may tatakman yung nahuli nila, i-verify namin sa roster kung nandito o wala, dahil yung roster na yun ay sinasubmit namin doon sa LGU kung saan nag-exist yung chapter na yan. Okay po. So, mabe-verify namin kung sa amin o hindi. Okay. Okay po. Maraming salamat po, po Supremo. Itin pa mo gundaway nga makainumanda ka ken na may kan na tayo iti paglawlawagan ti biang ti PGBI. No adda pa digiti message you sir iti publiko, especially digiti members nga awanita dita. Go ahead sir, go ahead. Well, to all PGBI members under our organization, I
really congratulate them even though they did not attend or not. Ay talagang nagpapasalamat din ako sa kanilang commitment sa organization. And I hope someday na kung hindi man sila naka-attend ngayon, ay dadalo sila sa susunod na mga activities ng organization. Okay. Maraming salamat po, Mr. Supremo, and congratulations po. Good luck po sa grupo po ninyo. Agyaman nakti appreciation mo, Mr. Robert, at sana magkita rin tayo minsan. Okay po. Okay, I have a lot of friends po dyan sa si Mr. Buduan, may kumpare, and si Mang Gloria. Kilala ko po sila, Master. Hey, Sisklo. Okay, si Ma'am Glo. Ayun si kumpare. Okay, Ma'am Glo, congratulations po. Any message po sa mga PGBI members for this 18th National Convention po ninyo? Ma'am Glo, please go ahead. Message ko lang sa kanila, they miss 1/3 of their life dahil hindi sila naka-attend dito. Hindi 1/3, 1/2 pala. 1/2 pala. Baka 3/4 pa. Apa yung nahanda nga nag-attendar, mistake ka. Ito ako mamakita, gusto nga pa nagkakapsat. Okay. And panakikinamaya itong galmaysa, pada amin, dagi tayo different officers from Luzon to Mindanao. Okay. Kaya nga po. Okay, may we have Apo Buduan, Apo Manolito Buduan. Siya po yung chairman ng Makapaway. Okay, Mr. Buduan, sir, congratulations, and any message po sa mga PGBI members, please go ahead. Thank you, Pompo Robert. Kasama ka na kayo na yung pang-bigat yung kita. Kinakpaisunan at madam, maday pangal daw ta. Okay. Kalibre na una eh. But anyway, message ko, nagpapasalamat kami dito sa mga bisita natin dito sa Ilocos Norte. At sila'y nakapunta para umattend itong 18th National Convention dito sa Lawag City, Apo. Okay, once again, thank you, Mr. Buduan, and congratulations sa lahat po ng PGBI members. Maraming salamat po. Good luck. Yes, thank you, Pompo. Pompo Okay. Robert, thank you very much. Okay, ayun, nandiyan po ni Mr. Manolito Buduan, ni Ma'am Gloria Managira, agdamape po nga Barangay Kagawa, dito Barangay 49 Biraraburan, Lawag City. Once again, congratulations and good luck. Ididati, handa po nga affiliated, itibiyang ti politika. Nupay ikandat importansya, ti makunguna po nga private-public partnership, gagiyem kay Absat in terms of public service, handa po awan ti plano da nga mangpatakder iti bukod da nga representative, parang nila na parang sectoral representative. Di ba nakadado ti kasjayen na kenado ti madamdamag tayo nga daganwat na kasjay gagayem kay Kabsat, but in PGBI awan na po ti kasjay nga gagemda base apo ken ni Mr. Ni Apo Supremo, National Chairman, gagayem kay Kabsat iti Philippine Guardians Brotherhood Incorporated. Once again, congratulations and good luck kadagitay inisyaren ti PGBI nga panaki-partner apo, panaki-danggay iti biyang ti publiko, kangrunan na apo iti biyang ti serbisyo publiko. Daytoyan ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka rito taraken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatanen ka rin Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka rin aming nga klase ti mula ket para ka rin taraken. Next Gen, environmental friendly a produkto.
Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, itinababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay, manipod kababaan ingganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di kiti agisem kadi daan na lugan wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di kiti cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuwakin naman matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-00023282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto. Agyaman tayo pa po kadito sumaganad ti TMT Construction Company nga masarakan ni 48A Kabungaan North Lawag City. Anyaman na po nga construction assistance ti kasapulan nyo. Mapadiagonal, mapahorizontal project. Mabalin na kayo po nga asistiran. Babayan ti serbisyo ti TMT Construction Company. Kukuha kinimat matunan ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telwin Tapawan. Thank you very much Mr. Loreto Tamayo. Iti Waipahu Hawaii. Manaraman na po dito prayer si J.Y. Paho para iti ipupusay po dito ikit ni Mrs. Isabel Tamayo. Iramandak kakabagyan iti panangikarkararag nga ginana natalingen ngayon ti kararwa ni Auntie Isabel Tamayo nga dapo J.Y. Paho Hawaii. Thank you very much pa ni Mr. Onopre Durupan iti Wayanay Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti number 16 Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte.
ni Dr. Alan Taylan, nadiri rigrik-nain nyo apo ti bagiyo kaya tiyo di ko ngay konsulta iti doktor, mapan iti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, masarakan niya po iti number 121 Zacarias Flores Street, iti Ciudad Tilawag. Thank you very much, Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, babayin ka ni Engineer Neil Jose, masarakan dito po iti Balintawak Street, dito iti Ciudad Tilawag. And thank you, kay ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte, kay ang kastapay, kay ni Mr. Henry Apaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos. Okay, o ba na pulo ket duan nga minutos ti parabas kalpasan, ti oras tayo nga alas 12, di kita manarimaan iti panggal daw na po, happy lunchtime, advance Happy New Year, Merry Christmas, kada kay amin nga sa ngapada. Sublianan tayo apo diti pagsasaritaan tayo itay, diti panakaulaw, diti aday ti transportation sector, transport sector, gapu iti panagbaba, panagnato apo ti presyo diti produkto a petrolyo. Nati ket reaksyon ti Piston President Moody Floranda, kalpasan na po nga adamanen na po ti panakaingato ti presyo diti produkto a petrolyo. Nagepekto ita, gagingim kakabsat, dagdag bawas. Kunana nga agar-ari apo ti pabaliw-baliw, nga panaggaraw apo ti presyo ti krudo, nga agtultuloy met nga mangipapaay kadakwada iti panang baklay apo wenno kaapektar iti sektor ti transportasyon ken kastamiten iti agluglugan no sa dinno nga marigatan da nga mangkita apo iti biyang ti public transport mainaig iti nasao nga issue gagiyem ken kamsat ngamin ngumato bumaba. Inayon pa ni Floranda nga maibilang nga may sapaylaeng kadadaklan nga problema wenno krisis wenno kadadaklan nga problema da ti krisis ti enerhiya aglalalo ket adadapay nga dumigdegdeg ken saan nga bumaba ti presyo dagiti kang runaan nga magatang iti merkado. Ayun ngamin na po nakasalalay met kadakwada di kita da inaldaw-aldaw nga maporsyento, makubransa kung tayo or masapulan da. Gaputa agnatong met apo di kitay magatang. Si suda tao damet. Kaslamit kada tayo nga daan ti sabali nga pamastrekan. Gagiyim keng kamsat nga tipang namnamaam dito bread and butter mo. Kasla ko inhinyero ka o doktor ka or anyaman. Di met ati pang isuda di met pasada mapasada anda gagiyim keng kamsat. Get di pa nagngato apo ti presyo di kiti kang raan prime commodities gagiyem apektado di sapul daga po amanganta saan na makaumanay payen gagihim kay kabsat gaput kadakkel apo ti gasgastusen da wenno kasapulan da nga pang krudo wenno pang gasolina kadigi luganda. Kaslapay di kita mangalap yung mga fishermen natin dito Ilocos Norte idi permi nga kangina na apo adda di kita mabutay nga mapan kasi DJ ket 2 to 3,000 pesos ti gastarin da apo nga mapan mapan ijay tenga jay taaw tapno mapandag kalap ket no nga rod no awan ti makalapan da gagayim ken kakabsat napanan jay 3,000 pesos or more or less 3,000 pesos or adda makalapan da ngem saan na makaumanay gagayim ken kakabsat nga pang parwar da apo ka DJ expenses da nga ag-travel manipo DJ pampang manipo DJ igit ti baybay aging gana DJ tenga DJ taaw nga papananda pagkalapan gagiyim ken kakabsat so ibilang nga po ni Floranda nga nangato nga presyo di magatgatang ket maysa kadikiti kang ruraan nga mang parigat kadakwada ken malugid ang driver gaputa dua po di kitay bagbaklayen da nga digitoy timang parigat kadakwada iti basit nga kita da iti naldaw nga no da duma kita kurang pay gagiyim ken kamsat kadetay pang inaldaw nga kasapulan ti familia wenno iti pagtenganda. Malaksid pa iti detoy inpekteng ni Floranda nga imbes nga makapanganda iti mamitlo iti kada aldaw ken makaaon da makaaon ti sangkapagilyan ket mas adadapay nga nailumlum da apo iti biyang ti panagbiag gapu pala ni problema nga saan nga masulbar ti gobyerno aging gaita. May nagi detoy adda ti nagbali na rakurak ni Floranda nga detoy ket mangipila da
iti formal complaint mainaig iti dandani linawas nga panaggaraw ti presyo di produkto a petrolyo ken detoy ket mabalin nga guyugoy iti agdamang administrasyon tapno agtignay ket aksyonan na ti krisis ti enerhiya gagayem ken kamsat kailan ba yun last week po adati nga nuwen ken mabalin adda ti maarami da po nga automatic fare adjustment gagayem ken kaabsat tapnon ti kasta no aggaraw DJ presyo ti produkto a petrolyo insigida met nga aggaraw DJ panakay-adjust ti pasahe gagayem ken kaabsat no agnato ngumatumet ni plete no agbaba bumabamet ni plete yan yung adda ti intact halimbawa 60 or 60 yung 60 yung per liter ti crudo nga kangruna nagasgastarin apo di public utility vehicles to include jeepneys gagayem ken kabsat adda nakamatch ijayan na po nga plete nga maibasar metla nga po kadijay na aprobaranen nga guidelines. I think that was 1992 yung guidelines no kasano apo nga agadjust ti plete base apo ti presyo di produkto a petrolyo gagayem ken kamsat so DJ ti nga mabalinda nga insigida nga implementar DJ adjustment no kasta nga agnina ti presyo di ti produkto nga petrolyo gagayem ken kamsat so siyak ko naknarod paburak tapno saan damit apo nga maipan iti alanganin kasi di ko na ni Floranda ti Piston National President nga dandani di pa umanayen di masapulan da nga no da dumakit talaga nga saanen nga umanaya para apo iti aginaldaw-aldaw nga kasapulan ti pamilyada nga agpanpanuray apo di nga pagkasapulan da kada di sapul da babaen iti panagpasada da kada gitay luglugan iti nagduduma nga paset ti lugar nga pakaibilangan da kaslamit kada tayo dito probinsya ti Ilocos Norte gagayem ken kamsat so dapat lang apo nga ikan ti importansya ti gobyerno especially apo ti Department of Transportation no kasano and Department of Energy no kasano nga maikan ti solusyon detoy dandani linawas nga panagnato apo digiti produkto nga petrolyo wenno panagbaba ti presyo digiti nga produkto a petrolyo may biag kumanon uniform nga agpababa tapnon di kasta ket makalungaw apo ti biang digiti adda iti biang ti transportasyon ken kastamet ten ti publiko gagayem ken kamsat saan lang apo nga plete ti masapol nga wenno saan lang nga plete ti pakaapektaran tayo iti kanayo na panaggaraw ti presyo di ti produkto a petrolyo dandani iso amin gagayem ken kabsat nga agserbi kada tayo nakasalalay ti production to include services iti biyang ti enerhiya especially apo iti biyang ti petroleum products gagayem so haan lang nga plete apo ti pagkonsentraran tayo ditoy tapnon ti kasta maikan iti importansya apo ditoy ket masungbatan ti biyang ti gobyerno or maikan solusyon ti biyang ti gobyerno ti saan niya agsarday nga kanayo na po nga agkuti nga presyo apo digiti produkto a petrolyo. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong di siyudad ti Luwag asirig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos.
Adan dapay kadiri cosmetic products, Ore Jewelries, Ken Bags, Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Kuati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarismo na. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no kamang Robert. No tao ko may puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor isomet ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no kamang Robert. Okay, 5 pa minuto sa galaunan, padaanan na po ti programa tayo, Tina Palabas. Okay, nagbali na po nga number 1, numero 1 nga nagtrend na po di social networking site, kasama ti Twitter, ti SIM card, SIM registration, ididati umunang aldaw nga panagiparehistro apo di subscriber identity module, SIM card, gapoy di barong linteg. Nupay kasta, adu di kiti reklamo apo iti tao, gaputan no i-check mo apo di hashtag nang rugitang aldaw, adda sa nga gasot 80 aldaw apo nga posible nga may paay nga panagrehistro di mobile users tapno i-rehistro da apo di SIM cards da ket makaliklik da apo ti deactivation
posible dito apo nga ma-extend ti saan nga na lablabes ngem sa gasud 20 aldaw base apo iti naipalaon iti Republic Act 11934 gagayem ken kakabsat very challenging kano apo kadagiti senior citizen ken disabled person detoy nasaong SIM card registration mabalin nga adda nga marigatan pa apo diri senior citizens ken person with disabilities sila nagrehistro da iti SIM card gapo iti mandato ti baro nga linteg kapara iti deti SIM card wenno SIM registration law. Dito po tinagbalin nga rakurak ti Philippine Coalition of Consumer Welfare founder Ricardo Samaniego irinuman ken kwa na apo digiti agirak rakurak gagiyem ken kaabsat iti likodan dati manamnama nga adda ti manamnama nga dati nga issue apo ket ken panangrukod ket mabalin nga adda sumagmano agparehistro nga ipasigurado digiti telecommunication company nga tulungan da apo digiti subscribers da para iti panagparehistro iti SIM card. Iti sa bali nga banger ni Senador Grace po gagayem ken kaamsat ada deti nagbalinmet nga rakurak na apo nga masapol nga agbalin nga simple apo ti SIM card registration tapno saan niya parigat apo kadagitoy senior citizen ito na naman itong si Senator Grace po ngayon lang iimik di ba linteg deti apo nga naaprobaran sinangal tibiyang ti Kongreso both the lower and the upper house iti Philippine Congress gigiyem ken kamsat itatta adot aberya itatta lang agtimek ni apo Senador Grace po apay nga dide inadal before the implementation before nga napanin ta lamisaan ti presidente tapnon ti kasta pirmaan na kasagbalin nga nananay alinteg pinalagipan ni Senador Grace po ti telecommunication companies ken ti National Telecommunication Commission wenno NTC nga rumbe nga siguraduendang alisto ti panagparehistro ti subscriber ti identity module SIM wenno SIM card tapnon ti kasta saan na marigatan ti senior citizen kagiddan na po ti panangrugi ti panagrehistro ti SIM card itatangal daw Disyembre 27. Seguna po ken ni Senador Grace po rumbeng nga ti SIM registration ket maaramid nga simple ken alisto nga kas iti texting wenno panagsend iti text message. Rumbeng pay apo nga adda iti portals ti telcos tapnon ti kasta mausar detoy para kaditi registration nga user friendly ken magutigot apo diti mobile users nga ag-record nga awan iti hassle wenno awan ti tubeng na apo wenno pakaparigatan da wenno pan nakaibaybayag tinasao nga serbisyo. Ginutigot na pa diti telecommunication companies nga tulungan da digiti person with disabilities, minors, buntis, ken digiti awanan iti access ti internet. Yan yung isa sa problema. What if naawan ka iti internet? Pabagti-bagtit apo ti signal ti internet tayo. Gagiyem kayong kamsat. Okay? Nagpalagipay ka di sumagbano nga telco nga agbalin nga naanad ngari di text message nga maawat nga adda diti apo pan nakaya na paka inaigan na iti peke nga URLs gapu pay laeng nga po iti panangrugi laeng iti lehitimo nga mensahe manipo diti mismo nga telecommunication company. Wena po adda diti mangibagang adda diti fake nga messages wenno saan nga umiso nga mensahe sekna na po iti SIM card registration. Okay? So sa agbayagmet pwede po 180 days that is equivalent to 6 months mabalin pa nga ag-extend ti another 120 days base iti linteg gagayem ka sa sukitaan tayo no adda pang baliwan na apo deti kaado digiti timmao da problema iti SIM registration gagayem ken kamsat. Okay, greet tayo man apo digiti viewers tayo ni Jesse Boy Barros dita Severina Parañaque magandang hapon Jesse Boy ni Comadre Emerlinda Corpus dita Hong Kong magipag-greet na apo di pupusa dito ikit mi ni Auntie Isabel Tamayo ken ni Chita Guillermo Danog iti Makayip Banna Ilocos Norte. Happy watching ken kada kay amin na po nga naka-tune in iti ANR online na. Agyaman tayo di TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Thank you very much ken ni Mr. Loreto Tamayo, condolence manong dito Waipahu Hawaii.
ni Mr. Onofre Durupan, di Dawayanay, Hawaii, ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Dr. Alan Thailand, para ka dito i-recognize nyo po, mabali nyo mapanikonsultar kay ni Dr. Alan Thailand, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Thank you very much, Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, di Ciudad Tilawag, babayan ka ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos, Kenny Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando, San Nicolas, Ilocos Norte. Awanin na po, tinabati pa yung oras tayo para iti damdamag ni Berto, deti iti pagayam nyo, ni Robert Berto de la Cruz, iti Technical Control, SK Chairman Maki Paulino Agustin, ibatimin, tinatalina ay nga malem, ti Martes tayo amin na sa pada. Happy New Year! Advance Happy New Year! Merry Christmas! Agyaman kami, Tinkay Panagbuya! Damdamag ni Berto! Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Kinintero ang ginyan ken Uray G. Balasyo Tao. Damdamag ni Berto! Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka, tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikabong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mangipaay karikiti kang runaan nga tips para di panang salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangitid iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Yung muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common no kaduan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti protection daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs is may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada diti pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at-adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan mabalin nga punasan tayo ti labakara walya panyo wenno na anyaman ana dalus alupot ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no adda tinasken nga madalusan wenno nasken nga ramiden na ket ramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagdingig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy so dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi.
Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Ti napalabas. Eri sa bali payagundaway papagayam, kablawan ta kayo tinagasat nga malim ti Martes, 27 di mabilang iti bulan ti Disyembre 2022. Manipod iti ENR Online, may danon manin kada kayo ti sa bali pay nga parang ti programa tayo, ti napalabas. Pwede di pagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwate ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapnoy danon mi ti may kadwan nga paset, wenno pa nakaituloy ang may basa, dahil surat ngayon patulod ni pagayam tayo Bador. Kasangwanan yan tayo tuloy nga ibasa ti surat ni Bador, papagaya, magyaman tayo iti TMT Construction Company. Anyaman na po kasapulan nyo serbisyo, iti construction service. Mabalin nga ipaay ka na kayo ka serbisyo, tibiyang ti TMT Construction Company, di 48A Kabungaan, North Lawag City, babayan ka ni Honorable Telvin Tapawan. Thank you very much ka ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, manigod iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadarikrik na inyo po, mabalin nyo iti mapanagpakonsultar kaya ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan ti number 121, Zay Flores Street, iti Ciudad Tilawag. Thank you, iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, babayan ka ni Engineer Neil Jose. Diyaman tayo ni Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos. Kaya agyaman tayo pa kay ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti Ili, ti San Nicolas. Daytoyen ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatayan ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan ti Garete Street, Abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti amin nga klase ti mula ken para ka riti tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kari ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti dekalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley,
Rangtay ni ayat para kanilipat patigapi musay, manipod kababaan hingga ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kadig ti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari ti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di minatayo iti sa Bali Alugan. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan di ito'y iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di agisem karididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. At yung nga din papagayam, nga hindi tuloy, nga basa, dito surat, nga nakay palaunan, ti pakasaritaan, ti biyag kinayat, ni pagayam tayo, Bador. Suminged, wenno masideg Manong Robert. Ti kaaldawan, ti panagturpos ko iti elementarya. Bayat ti panagsansanay wenno practice me. May sa ti agay-ayam iti panunot ko. Ti agay-ayam iti panunot ko, ket no umatender to nga taday, iti naganak kanyak kang runan na kini mama. Ngamin amin nga meetings para iti panakaplano ti graduation ceremony. Ni amin manang nga mga aywan kanyak iti agat atenda agbalbalin niya buribur ti panunot ko no umay ti inak wenno amak wenno digiti kakabsat ko kayat ko
kumamit nga makadwa ida. Nupay, saan nga isuda ti kang runaan nga nang bantay kanyak bayat ti panagadal ko. Wen kabsat. Kang runaan nga arapaap ko nga makita kita. Ken piso kumamit laeng ti mangabay kanyak nga umulit yung tablado. Tapno awatek ti diploma kiti panagtupos ko. Nadanon ti aldaw nga panagturpos. Nakarubot kamin nga mapanit eskwela. Nakasagana mitten ni Manong nga mangimaneho iti tricycle nga pagluganan mi nga mapan. Malaglagip ko unay nga no adda ti papanan dagiti naganak kanyak kadwada dagiti duang nga kakabsat ko ket ti kotse ni papang ti mausar. Wen tinagarbo ken nangina a kotsena. Edi pagluganan na. Adda pa'y digiti sabsabali adwa alugan nga masukan sukat nga ususarenda. Ngem siyak Manong, ti tricycle. Tricycle nga kukuha digiti mangad adisar wenno mangbambantay kanya ti lugan ni. Ay ayat ko matibagik ngem saan gaputa aldawen nga agturpusak. Aldawen nga apitek ti subad digiti rigat ko iti panagadal. Masapul nga pagariek ti ragsak. Saan ka di Manong Robert? Bayat ti programa kabsat ko no maniniwaras ko digiti matak. Nakatugaw kami nga nagabay iti mangbayabay kanya. When ngemawan niya makita ko rea sinuman niya kaming ti pamilya. Kasla tagtagi urayek nga sumangpet da ken agparang da kanya ket esmandak kaspaset ti parang kablao da kanya. Ngemawan nadanunen ti panakayawag tinagan ko tapno umuli kami ni tintablado. Dita kabsat nga napan ko inawat ti diploma. Ngemawan na makitak digiti naganak kanyak wenno kapamilya. Kalpasan ti panangawat ko iti diploma dimaba kami itim tablado ket nagsubli kami dito gawmi. Inarakop nak tinagbalin niya kas may kadwa nga inak wenno nagbalin na guardians ko bayat ti panagadal ko. Dito'y nga nariknak tinabara nga arakop. Arakop nga jak matandaanan. No inpaayan kanyak ni mamang, ore ni papang kendi iti kakabsat ko. Makalwa akidi ngem linapdak manen. Wen kabsat. Linapdak manen ti panagluak tapnon ti kasta. Agbalina ko na natibker. Kaspam magbaga kanyak anyama na mangeg ko a negatibo wenno pan nakauyaw ti langap. Ket pagbalina ka karit. Agbalina ka natibker. Agbalina ka na tibker nga mang sarangit ka di panubok. Kang runaan na ti pan nakailang langi, ken pan nakauyaw ko, Manong Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, dagiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asidig ti mga bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique.
Magatan dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki kan babae. Shorts, t-shirts kan blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae kas tamiten di ladies sandals kan sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Kuati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso kung namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood ang i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor isomet ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isya pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Nalpas ti programa Manong Robert. Ngem talaga napaayak.
Awan ti makitak di uray maysa kadagiti kapamilyak. Nagawid kami nga rod, dandani siguron agalas 12 iditeng nga ti aldaw. Addan digiti na imbitaran babaen kadagiti guardians ko nga umay makipagragragsak kanyak. Ado digiti simmabat ken nangyawat iti regalo. Inawat ko ken si isemak nga nagyaman ka na kuana. Ngem tunggal yaawat ko iti regalo. Kagiddan met ti panangiwaras ko iti matak. Tapno birukek ken sapulik digiti kapamilya. Kasman iti adda kami iti pagadalan bayat ti programa sapulik maninida. Ket uray ita awan dalata. Adu digiti naragsak nga kimmablaaw ngem kasladyak mapnek. Nupay subsubadak met iti isem ken panagyaman. Sapsapulen digiti matak digiti kapamilya kabsat ko. Nariknan sa dayta ti babae nga mangay aywan kanyak. Apay nga kasla di ka makatalnaken. Kanayon ti panagkuti-kutim. Sapsapulem di kiti nagannakken ka. Saludsud na direkta. Uwen manang. Kaya't ko kumamit ida nga makita nga umay makipagragsakin mang kablao kanyak. Manipo di eskwela ginga na dito'y kitawanda. Balikas ko nga dandaniak makasangit. Pinikpik na ti abaga ket kastoy di kiti balikas na. Bador, saan ka unay nga agladingit? Amangan met no adalaing nakaibayaganda. Uri ket tinbaga damit nga. No, awan lakit diti papanan wenno pakakumikiw man ni mamang mo. Umay dakin ni papang mo. Entertainim ket didi ket inimbitaran ta nga bisitam ta. Tapnon, agbalin niya naragsak ti selebrasyon ti panagturpos mo. Balikas na. Dita manen kabsat nga naukir, timun una balikas na kanyak, nga nagkunaan na agbalinak anatibker. Wenmet nga min, Manong Robert. Sipod didi puot ko ket mailanglangi ako niti uneg ti pamilya mi. Apay nga ekspektarik pay laing nga umayda. Apay nga agbalin pay laing nga ragsak ko ang makita kita. Iti aldaw ti panagturpos ko. No dati-dati metten nga sa andak apagan ano. Saan ka di kabsat? Inangay ko ti amin na pigsak. Napanak iti ayan digiti tao nga naragsak nga ng kablaaw kanyak. Nakipula-pulak kadakwada. Ken, dituyen nga inwaksik ti panang sapul ko. Kadagiti kapamilyak nga umay makipagragsak ken mang kablaaw kanyak. Nupay addamit lat tapaset tiriknak nga talaga asapulik ida. Ngem pinilit kon nga inwaksi dayta arik na, Manong Robert. Agpapanawen digiti tao agarup alas 2 nga taniti malem, Manong Robert. Ay bador, umay kan iti uneg. Naurnungen digiti regalo miti salas nagaduo. Umay kan talukatan ta ida. Beam latan da manong mong agi tarimaan ka digiti nausar. Torit at damit digiti kakadwana. Ken adupay digiti nabati o. Dakkel ti baboy nga na parti. Agyamanak manang. Agyamanak kada kayo. O apay manen nga naliday ka, kunak nga nagragsak ka gapot magturpos mo. Aya, umay kan talukatan ta digiti regalom. Nagadu nga regalom iti uneg. Kinunana ang nakaragragsak. Simuro ta ken kuana ngemidi, dandani kami ni tiridaw ti pagtaengan, nangeg ko ti buses nga kastoy. Bador! Gitiw! Happy graduation, brother! Kinunana. Timmalyawak manong ket ni Manong Melvin. Anyan nga ragsak ko kuma nga makakita tad damit laing may sa kadagiti kapamilya nga umay para iti selebrasyon ti panaggraduar ko. Ngem saan tadupraken na ti ragsak ti makita ka lang ni Manong Melvin. Wen mano,
nabartek. Adda digiti kakadwana nga no dya kagriro iti panang bilang ket nasursurok ngem 5. Digiti kagrupo na nga umay. O mas asidegdan, nagbalikak nga rod ket sinabat ko ni Manong Melvin. Thank you di kablao mo, Manong. Kinuna kidi makaasideg kanyak. Dapat nga thank you ka kapag umay kakablao. Ano kitam? Awan da mamang, awan da papang. Ta sanda ka nga kayat nga umay kitan. Kinuna na. Nasakit manin ti panagdisso dagiti balikas kanyak. Ngemkas ko na akon mabalin niya. Masapul nga agbalin akon nga natibker. Okay lang, Manong. Okay lang no awanda. Orit adda kami. Siyempre, saan betket nga ti paragraduar mo ti umayak. Ada balon mi nga arak. Bagamang kadagiti mang kadpagianam ta, mangirwarde ti pulutan ta. Ginom kami man dito eh. Balikas na. Ginom kayo, Manong? Doon dagiti bisita ngem. Awan ti uray ni Maysa nga naginom. Nakapanaw da laing yan dagiti bisita, kapampanaw laing dagiti bisita. Angem bayam ta, mapanggoy baga ni Manong ta. Mangidasar ti pulutan. Rimwar ti babae nga nagtakder nga kas may kadwa nga inak. Ay bador, saanin niya si katimapan, tiyakon. Sige Melvin, orita nadalusan metten de talamisaan. Pagtugawe mo di kakadwam ta, ibaga kiti asawak ta may da kaniti pulutan. When? Ay, thank you. Kinuna na Manong. Kabsat iti si Sir Rico iti balay, gapu iti makitak nga aktwasyon. Nakapres-pres ko nga aktwasyon ni Manong Melvin. Nagngariyet dagiti ngipin ko. Mangibabain. Nakasisiat dagiti tao nga nakaipaiwanak niya. Isukit ninyo may manggamsa-gamsaw dito. Anyang klase ti kabsat dito eh. Imbes nga umay makipagragsak para di pa nagturpos ko kung saan. Umay ket din mangibabain ni diti balay nga pakipagnanaidak. Kinuna kiti bagik ngem jakon timmalyaw gapu iti rurudwen no pungtot ko. Agingga nga imay ti babae nga may kadwa nga inak. Ket ditoy nga naglukat kami kadagiti regalo. Napalalo ko mga ragsak ko ngem kasla di wenno kasla di dum na ti patong ko iti nagtugawak. Gapu iti mangeg ko nga kinaariwawa ti grupo ni Manong Melvin, Manong Robert. Daytoy ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usarin dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kadagiti tarken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatangen kadagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadagiti amin nga klase ti mula ken para kadagiti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kari ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputa danda kari iti dekalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari iti patpatiga pimusay, manipod kababaan ingana ti kangatwa na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kadagiti minatay babayan ti Lily of the Valley.
ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaayda iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatayo iti sa Bali Alugan. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sumipngeten Manong Robert. Dandani di agtal na di agasawa nga mangis istimar ti grupo ni Manong Melvin. Iriday di nga kundaway. Masimsemak unay gaputa. Isuda pa yen ti agbaon kadagiti pannaka-guardians ko. Wen kabsat. Marignak nga ti lalaki nga agbalin nga guardians ko. Ket addan iti alidunget wenno pungtut na iti dedi agundaway. Yaw awak laing ngen no, sungbatan na digiti kagrupo ni Manong Melvin, iti panang baon-baon dakin kwa na, Manong Robert. Nupay kasta nagbalinda nga pasensyoso nga nagyamana kunay. Saan ka makaibna? Adda aklat ta iti panaka ports ti balayda nga mangkitkita kadakwada. Ngano da duma ket siyak pa yen ti paglalaawan da. Kasi ti maysa kadagiti kabarkada wenno kagrupo ni Manong Melvin nga nangeg ko anak ko na. Ori gayam kasto iti kabsat mo nga inbasura yo dito iket. Mapangnamnamaan ti nagbalin niya handa na. Siguro dakkel tinted na nga kwarta tapnon aghanda kayo dito. Sa ludsud na kini Manong Melvin, simong bat ti kabsat ko ket. Awanan mo kini deta. Angin tinangeg ko ide. Kaslad da tinarakin na baboy di agasawa nga nangi
paaywanan ni mamang iti kabsat ko agiti ket isu ti na parte. Kweto sa wen. Rinigalwan da ti kabsat mo. Wen. Kaya ti amok. Kasulat ti ko na da mamang. Ngayon ti arwatin da nga napan iti programa. Siyempre, dagiti parents ko ti nang gatang para kadakwada. San man nga di kita ti damag-damagem la. Uminom tayo ket di. Numaawanan tayo. Baonin tayo ti asawa ti yaya ni ading ko ta mapamaning gumata. When? O sige. Tos. Let's drink to that. Dagita balikas ti mangmangigak sa danto agpapagaak. Manong Robert. Agaru pala 7 ni Tirabii, idi pumanaw ti grupo ni Manong Melvin, kabsat ko. When nakaangis sa kitinalukay, idi ta pumanaw. Idi adda kami ni ti uneg, di mawat akiti dispensa. Pasensya kayo, Manong, Manang. Iti kasjay nga aktuasyon ti kabsat ko. Nabartek da ngamin. Diya kamunta nagbalin metten nga mamartek ti kabsat ko. Saan samit din nga adult ti araramidin na iti naka-enrollan na nga. Nanginaw in eksklusibo a pagadalan no di ket ti aginom. Saan mo nga tultuladen? Okay be amlatan. Mapasensyaan mi da mumi nga nabartik da. Yan mum di kiti kastang agtutubo. Narasaw wenno napangasda no makainom da. So nga ento no tumapug kay di high school. Saan mo nga tultuladen ti kabsat mo? Agbalin ka nga nakapakumbaba. Agbalin ka nga nasingpet. Tapnawan ti pakaidamdamagam ken pakasarsaritaam. Uwen manang. Kastoy lang aro din ti adda nga langaksa. Agbalinak pa'y nga mamarte wenno napangas. Amangan taado digiti tao nga manglibbi ti likudak. Sa bagay ngem saan nga deta ti panpanunutem. Limpyo man ti lang ti tao wenno saan. No nasingpet detoy ano nga tao ti makaawat. Ngem no, nasaya at tilangam, ket dakes ti ugalim. Adu nga tao digiti makagura ken ka. Adu digiti agpauyo ken ka, wenno saan na mangayat ken ka. Napipian nga, saan nga nasaya at tilanga wenno pakabuyaam, no lakit di nasaya at ti ugalim. Tandaanam deta ba do? Imulam iti panunot mo. Talungal daw tinapalabas kalpasan ti graduation ko. Edi umay ni mamang ken ni papang. Kamduada ti kabsat ko nga ni Seni, Manong Robert. Naragsakak gaputa, nalagipdak metlaeng ngay may sinarungkaran. Diyak pa idi nakaawid tado pay laeng dayto ubraen mi ti pagadalan. Mang, agyaman natin may kayo. Mailiwak unayin kada kayo. Ape nga saan kayo nga imay di aldaw ti graduation ko. Kasla parang sidir ko kin ni mamang. Kinitanak ti kabsat ko nga ni Zenny sa imnisem. Happy graduation Manong, belated. Thank you ading. Imay kayo kumaay di aldaw ti graduation ko. Ado di kiti tao. Naragsak da nga ng kablaaw kanyak. Nilaing Manong Melvin timay ngem. Nangibabait. Nabartek na kadigiti gagayim na. Nagtimek ni mamang. Bay amon di kabsat mo talaga kas Jenna di jay. Ngem. Nasa nga ili da kadimet laeng idi imay da dito eh. Uwen ma. Dandani da nga ron inibusti. Karne ti baboy nga. Sobra di dinangal daw. Nakabaybayag da, galas 7 di pumanaw da. Sige, bayam ta kasaritak da iti. Nangi paaiwanan mi kika. Wen gayam, alaim dito yo. Kwarta tinagyan iti deta nga sobre. Regalom deta kanya.
Doan niya ti kayat mo pangigatangan. Isu ti pangigatangam. Isu ti kay panakarigalok keng ka. Inyawat ni mamang ti kwarta. When sobre. Masidigmet ni papang ket. O, deto yung ti parakin ka. Kwartalatan ti tedmita. Awan ti gundaway mi nga mapan. Manggatang kadigiti ka sa pulang. So nga. Doan yan to ti masapol mo. When kayat mo gatangin. Isu ti pangigatangan. Agyamanak, papang. Agyamanak. Masideg ni manang dunakit ditoy nga kinunana. Ma'am, sir, nakasaganan ti lamisaan. Agmerienda tayo. O sige mga rod. Kinuna ni mama. Simrek kami nga rod ket nagdiretso kami iti kusina. Ket ditoy nga naglalanglang kami nga nagmerienda. Naragsak ti tunggal mesa manong Robert. Ngem ammo ka mapilpilitan laeng di tinaganak kanya nga umay makipagragsak. Ngamin ket, saan da pa'y nga naibalikas ti happy graduation. Basta inyawat dalatan ti dua nga sobre saggay sa dapapang ken ni mama. Wen kabsat ko, ililiwek kumamet nga arakupen nak ti amak ken ti inak. Ket yarsaas da ti happy graduation. Wen no congratulations. Ngem awan niya na uray ko. Wen kabsat, awan nga nauray ko, ti kakablaaw di tinaganak kanya, iti day di agundaway. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus.
Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kuati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ti lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso kung namang Robert. Kung tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagit ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga ko nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. Adtoy diri umiso nga aramid tapnon ti kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may pangget iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok polusyon dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simangpet daytoy a pandemya daytoy face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadagitoy nga polusyon germs virus bacteria tapno saan tayo nga anlay nga COVID no diket pati sakit nga tonsillitis kada pharyngitis ket maliklikan tayo pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na iti panangdaldalos iti agong tayo mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper wenno lupot tapnon dalusan tayo iti agong tayo wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalos tayo daytoy ket babayan iti panagusar tayo ti nadalos nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo.
di malpas kami nga agmerienda manipod ti kusina, nagturong kami manen iti salas. Wen kabsat. Ket dita nga, nagtimek da mamang. Ket kasto iti balikas da. Wen gayam beda, iti sumaruno nga enrollment, i-enroll mo tulatan ni Bador iti high school. Iti metlayang nagbasaan na. Sana yung damit in high school dita nga, nangrugin iti na pa niya school year. Ito mitlayang nga gadal, tapno ti kastakit. Saan ka nga mabannog nga, mga iwan keng kwa na. Balikas ni mamang. Kasla na dayeg tiriknak gaputa inexpektar ko nga makaawid akon ken makipagnaedak manen kadakwada. Nagtimek ni manang beda ket kasto iti sarita na. Adalat ta kada kayo ma'am. Okay kadilang ken ka Bador nga dito'y kalatan niya agadal ken makipagnaed ka da kami. Awan met ti anak mi sikan tinagbalin niya kasla anak mi. Kinunana sa immisem. Minatmatak no anya ti reaksyon ni mama iti daydi agundaway. Ngem kasla awan laeng ken kuana tinanggeg na nga parangibilang damanang beda ken manong lino nga siyak ket pudpudno nga anak da. Ore ni papang ket kasla saan na dumdum nga iti saritaan. Dito'y kabsat nga dadamanen nga kasla maiwa to'y pusok. Kasla mariknak ni saem nga awan man laeng ti kay mudingak kaday ti pudpudno anaganak kanyak. Nagtimek kak nga simong batket. Okay laeng manang. Total ket nagbalinak betten nga kasla pudpudno nga anak yo. Kenure da kayo. Hindi lang kayo metten niya. Kaspudpudno nga naganak kanyak. Kinunak pagayam ko nga itinagbabaetan dagiti balikas ko. Maadi-adi nga sa ibek. Jakon maigawid ti panagarubos dagiti luwak. Dito'y kabsat nga timmakderak manipod din nagtugawak. Ket napanak iti kwarto nga na ito ding apagyanak. Iti kwarto in bubuskon ti panagsangit. Inaput ko di tingiwat ko tapno awan sumngaw nga sa ibek wenno sa innek. Manong Robert. Inalak ti pungan ket inyaput ko iti rupak. Wen kabsat. Dito'y nga permi ti panagbagkabagkat ti barukong ko gapo iti sa ibek ko. Anyan nga nagsakit. Nga awan man laeng ti agbaling nga reaksyon ken kay kayat payen digiti naganak kanya nga maipusingak kadakwada. Sa bagay manong Robert inexpektar ko metket dideta nupay iti basit nga gundaway wenno basit a paset ti riknak. Kailiw ko ti agawid ken makidennay ti pamilya. Kabsat madamdamapay agtugtugtugen ni manang beda iti ruangan wenno ridaw ti kwarto. Bador, rumwar ka kita gawid din dapapangkin ni mamang mo, pakiramanan ti kabsat mo. Rumwar kan. Saan niya sakit tinakem mo? Kinunana. Namin adu nga inulit-ulit na detoy, ngempulus ajak simungbat. Manong Robert. Madamdama pa'y kabsat ng ngegkon ti banurbor ti lugan nga umadeo. Sa andak nga napilit nga rimwar. Kalpasan ti panakangeg ko iti banurbor ti lugan nga imadayo, manipo di ti paraangan ti balay nga pakipagnanay da. Natugtug manen ti ridaw. Bador, agsarita tamang barok, ni manang beda. Linukatak ti ridaw nga maglanglangoy di gini matak iti lulo. Inarakop nak ni manang beda. Maawatan ka. Maawatan ka. Masya na kunay ken ka. Nga mawan ti maramit ko. Nga ipalubos mo Bador. Ipalubos mo talitupak. Litupak di iti kawaw. Kawaw nga aldaw ken ka. Gapu iti adayong ka di iti naganak ken ka.
Aramidek ti amin ang kabalinak. Tapnon ti kasta, di ka agliday. Kendi mo sa pulen ni da. Maasya na kung unay keng ka. Di ka nagliday. Bayam din tunubigat rumwartayo ka daan. Kadamanong muli, no? Mapantento agpaspasyar tap na makaililiwag ka. Awa sa renteto ti adamit ti tricycle. Saan ka niya agliday? Masaksak tanak no makita kung nasaktang ka. Masaksak tanak no naliday ka. Ulitek inbilang da kanya kaspudpud no nga anak. So nga nuwen ken mabalin. Baliwam ko man ti awag mo kanya kamanang kastamit ten kinimanong mo. No mabalin, tita, wino titulat tan ti awag mo ka na kami. Mabalin ka di. Balikas ni Manang Beda. Nagtung edak manong, nga panangawat ko iti singasing na nga awaga kida iti tita ken tito. Inararakop nak ni Tita Beda iti day di agundaway. Dito'y nga sinubadak met ti arakop na. Marakop pakkengkwana takasla sa pulek ti pudpud no nga inak. No payawan iti benak. Wen Manong Robert, kasla nalitupan ti kawawariknak, iti panagin narakop mi ken ni Tita Beda. Papagayam san tayo pelay nga milipas, diri surat nga impatulod ni pagayam tayo Bador. Anya ti agbali nagasat na, iti sidong dagiti mangibilbilang kenkwana nga naganak. Dagiti pudpudno aga naganak kenkwana, sandan to nga tanga mautob, wenno masursuro nga ipateg ket pagsublian ni Bador, iti pagtenganda. Padaanan ti sungbat diri sa ludsud, babenting kay tumanin pardingeg, wenno panagbuyain tunubigat iti programa tayo tinapalabas. Dati nga rin ti pagayam yon ni Robert de la Cruz, kinadwata iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino. Pumakada kamin ket ibatimin tinatalinay nga malem ti Martes tay amin sa napada, agyaman kam ti inkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.